Super market ni obono chwng chengsa rwlaina, tini chini oro phai manjakha narwai okra Mebar Kumar Jamatia, chini Tipra Hamkrai bedekni borok gwnang montri Mebar Kumar Jamatia ni yaktwi jati kwthar mwswngmani yaktwi chwng o Haping Super Market. Kwthar jati mwswngwi chini chengsarikha chwng yapha phulwi jotono. Tamni hwnkhe chwng tini belai kheno tongthokmani sal. Chini narwai rokno achukna bagwi haino hai tongo. Mandai hatio chwng kaisa market stall chwng khulok rinai. O program o chini phaimani phaikha chini o pandani tingtham chini khachuksa borok gwnang Birendra Debbarma. Saimano chini borokni bagwi chwng business belai dorkar. Phiyaba chwng obono uansuk thai chini borok rok kwbangma chini bebsa banijyo chwng aswk sak thaiya. Chwng saimano jekunu dopha jati borok kuchuk kana thang hwnkhe boni yago business tongna nango, baniya tongna nango. O baniya kwrwi hwnkhe a dopharok kuchuk kamaya. Tini chwng sorkar phaimani poreo kwbangma project, kwbangma rang chwng manwi tongo. Abono chwng thik thik khe bebohar ma khainai. Puila Tripurani history o, obono puila chwng Bharat sadin mani poreo chwng thani bokhor chwng kaisa scheme mankha. Halam community, tribal welfare chwng manwi tongo. Halam community hwnwi srai srai Halam community. Borok bai chwng 500 koti rang mankha chwng. Tabuk bo kam cholinai. Halam mane chwng o jaga chini Rupini, Koloi, Rangkhol, nini tongo nini Rangkhol tongo tei Kaipeng, Molsom, borok tei nini Halam kaisa community tongo, Jorai, borok Halam khopjago. Borok bai chwng 500 koti rang mankha. Abo tak kam suru wngnai. Borokni bibhinno ni economic activities, nok rok, lama rok, sikha tika kwbangma, tak chwng project khai tongo. Tei kaisa mankha chwng Orang community. Orang ni tongo chini, borok sobcheye durbol, tola khlaijak, chwng bono Adibasi hwno, kuli. Tripura rajyo prai 10,000, 12,000 borok tongo. Orang community. Borok bai khe chwng 500 koti rang mankha. O puila Tripura history. Aro chwng oino jati gosti aro rang maya. Nini Jamatia, Debbarma, Reang aro maya. Sudu Halam community kaisa abo benefit mannai. Orang tei Halam. Abo chini kwtal chwng uphar mamani chini rajyo. O hai chwng khwnai rwo. Tamo saimano chini student no, chini student, Tiprasa student je kaham porinai, bwrwi chwla, borok jodi matric o 50% mankha khai, borok jodi technical line porikha khai, borok chwng 1 lakh khai rang grant rwnai, incentive, obo chwng ghosna khai rikha. 1 lakh khai chwng rang rinai, waisa one time ni bagwi. Kwsai bai to bo manai no, bo alada. Kintu je mani student, je bwrwi sikla, chwla sikla, matric pass wngkha khai, 12 pass wngkha khai, borok 50% mark mankha khai, borok obo apply khai mano. Borok chwng 1 lakh khe rang rinai. Abo tolai tong tabuk rang. Obo chwng abo khnaya. Chwng bangphang thora tongo, chwng obo to khnaya. Ma maya chwng. Tei kaisa nai di. Idaning chwng 1300 koti chwng Tiprasa sai sini bagwi central government rang bai bwsakha. Abo tabuk kam suru wngnai. 1300 koti taka o swngo phai. chini Finance Minister Delhi ni Nirmala Sitharaman bo sai thangkha. Tabuk abo kagoj chwng mankha. Tei kaisa chini Forest Department, JICA project second phase. Aro bahai chwng 1000 koti chwng rang mankha. 1000 crore. Abo sotokora 80% rang ba benefit abo Tiprasa mannai. Tamo khe Tiprasa besibak chwng bolongo tongo. Bo livelihood project, boni check dam kwbangma, abo chwng abo bagwi chwng tao samtwlai tongo. 1000 koti taka. JICA project. Tei bo chwng mankha Indrajalan project. Prai 350 koti taka. Obo bebak no maximum Tiprasani elakao no khoros khaijaknai. Abo chwng kwtal sorkar phai chwng upohar mamani. Kintu obo hotai samung chaya. Omo 5 bochor target, 6 bochor target. Bisa bai bisi bai abo samung chalaiya. Chini o project JICA ni 6 bochorni project. O kam 6 bochor cholainai. Abono chini borok onek bo sigo, onek bo siya. BJP IPFT sorkar phaimani pore bo chwng chini cabinet, chini bill pass rwkha. Chini assembly bill pass rwkha. Tabuk ADC o 43 ta doptor, 43 department chwng mannai, mana nai tongo. Aro except police department, police sara rang hoite nini land hoite jaga hoite abo ADC power mannai, except police department, kunu department. Abo sabo khaikha. Bamfront sorkar 25 bosoro ekta ain borok pass khaikha. Chwng si IPFT BJP phai pore o 2 bosor bisingo chwng cabinet achogwi, montri sabha achogwi, assembly achogwi chwng Delhi no prostab rwkha. 43 department chwng ADC no yaphai marinai. Tamana nai tongo, mannai. Abo kam sabo khlaikha. Ekmatro BJP IPFT sorkar khlaikha. Chini obodan kwrwi kha. ADC o college khaina bagwi chwng already cabinet approve khaikha. Today tomorrow ADC o chwng super specialist high tech medical college khaina bagwi chwng already prostab pass. CPM khuda khlaikha. ADC tei unnoti khaina bagwi Establishment of Town Committee Bill, hani bosoro Establishment of Town Committee Bill, ang abo sai thangkha, abo chwng bill pass rwkha. Tei abo nini ADC government borok khaja khai khai abo borok bono bole. O hai chwng khe mankha, obo wngnai. Mannai he town wngwi thanai, ghosna khainai, town ghosna khainai. Oro election wngnai, tamoni ni obo tongma hai municipal area wngma hai wngnai, rang alada khe mannai, Khumulwng bo wngnai, prai chwng 25 ta ani department, obo nodal department, tribal welfare department, ang jasai khe laikha, 25 ta market, Tiprasa sai sai market o chwng town ghosna khainai. Chwng oborok ADC mani koi bochor wngkha? 38 bochor hai wngkha. Chwng oborok naising tongo. Ekmatro BJP IPFT sorkar phaimani pore bo chwng hai initiative nagwi tongo. Abo tule tongmo wngnai. Abo bastob. Kebo jekunu samung phatar khe samung wngya. Bamfront sorkar 25 bochor ekta borok kaisa ghosna khaiya. Chwng 2 bochor ma thago, omai kotor kotor project chwng bo mankha, khaibo tongo, wngwi thangnai. Sabo hamari phainai o jagao, sabo hamari mannai, sabo unnoti wngnai, chini Tiprasa wngnai. O unnoti thang thani o, tabo kisa begari klai tongo, nok kaham sai mano. Jekunu party, jekunu sorkar, jekunu borok, kaisa system bai ma cholenai, ain bai ma cholenai, ain ni uporo kebo thangnaiya. We have to follow the system, the rule, regulation, and the law. Jekunu byakti, ang phano wngthung. Kaisa system tongo, kaisa rule tongo. O rule ni madhyome chwng ma agoknai. Kintu onek borok rule siya, rule bujiya, rule no maniya. O jinis dirgo din lasting khaimaya. Srapsa ni mano, phan tongkhe mano, khomota tongmani kintu abo besi din cholai glak. We have to follow the rule, regulation and system. O bai se ma tongnai. Tei chwng ADC area bo, chini Tiprasa area bo, peace, development should take place. Shanti bataboron ma tobonai. Kaham ni ma wansoknai. Oro shanti kwrwi, bulai toklai, holai soklai, obo hai chole maya. Boni bagwi ang obono sanai, chwng je step nai tongmani, chwng goto 25 bosor, 30 bosor chwng obo hai najakya. Abo bastob ni ghotona. Chwrai hoite okra jotono sina nangnai. Chwng je tam khai tong, tam khaina nai tong chwng. O jinis chwng jotto borok ni sono. The right thinking people, the good people, conscious people, borok no ma bujinai. Chwng tam khai nai tong, chwng tam khai tong. For the first time history of Tripura, chwng cabinet achogwi, montri sabha achogwi, Bidhan Sabha achogwi chwng ADC no tei kuchuk tangna bagwi chwng prostab pass khaikha. Tei bo chwng, tei bo khaina khai tongo. Tei jaga samung chwng step by step by step ma tongnai. Flop cha cha khe mano, nwng MA pass khaimaya. Nwng puila matric pass ma khlaigranai, madhyamik, 12 pass ma khlaigranai, BA pass ma khlaigranai, MA pass ma khlaigranai, PhD ma khlainai, step by step. Jekon bo hai waisa nwng direct BA pora ma ba, direct MA pora ma ba, maya. Therefore, chini sorkar IPFT, chini party, chwng step by step chwng agoi tongo. Obo jinis chwng ma bujinai. Chwng direct khe thangya. System tongo, rule tongo. Tamo chini 125 amendment bill, ADC ni chwng prostab rwkha, tamo kwchai tongo chini parliament o, Rajya Sabha o, chwng pass ma khainai. 43 department chwng ma thang khlai ADC o. Abono chwng motamuti 80% hai chwng khomota ma khlai. Ang sakha, except police. Rang direct phainai chini oro. Jaga allotment ni power nwng mannai. Hospital khuloknai, bazar wng thanai, township wng thanai. Obo sabo khlai, sabo khlai nai tong. Bo party, bo dol, bo sorkar, abo jonogon ma wansoknai, bichar ma khainai. Not only student, not only youth, everybody. Chini neta hoite, kormi hoite, chini employee hoite, chhatro hoite, jottono. Obo chwng kaham khe ma wansoknai. Ang kha o, chwng olo chini Mandai o chwng kaisa chwng market shed, for market khainai, chwng chesta khai tongo, tungde tongro, age bo sai thangkha. Chini target tongo, chwng Mandai hatino chwng oro township khainai, oro nogorpoti khanai, rang mannai, obo chwng khaina bagwi chwng thangwi tongo. Chini chwng oro stall banglainai, chwng abo simiya, tei abo thanai, oro petrol pump phainai, oro ni bank tei phainai, kwbangma bank tabuk tong teibo phainai. Petrol pump thanai, lama warwi thanai. Omo khe chwng agoknai. Boni bagwi ang kha o, tini ni chwng function, chwng function. Ang hai hai jotono obo ma sao, chwng system bai ma cholinai, ain bai ma cholinai, jukti bai ma cholinai. Obo jinis chwng khainai ang khai, ang kha o, chini bagwi bo hamya wngnai. Bono ang jotono koinai. Nwng jekono party khai tongdi, nwng jekono dhormo khai tongdi, obo bepar ya. Kintu bo system no follow khe ma follow ma tongnai. Rule no ma follow ma khainai. Ain no follow ma khainai. Kaisi ang kha o chwng right direction thangnai. O kok sai nang hai jotono oro phaima do phainai. Ani se okra, ani chwrai, jotono ang ani paiphlai hambai rohorwi, ani borok jotono hambai, khulumbai kha.